Ai me a kmal ungil techall e mengedecheduch er a rebek el chad el mlo sebeched el mei er chelecha el kuk tia el sils. E mo omuchel a melemolem el omesubed el ngar er a tekingel a Dios. E dirrek el kede oumerang sel tekoi el uasei a presence er a Rubak a obengked er chelecha el sils, me ng kede kmal ungil a rengud el medengei el uasei a Dios er kid a obengked, ng diak di longedecheduch er kid el okiu a tekingel, ng dirrek el sel presence er ngii a obengked. Me ak kora di soak el di remind er kid el uasei sel de mei er a ongdibel, e de bla docheliu a ongdibel, e kede mengull er sel taem le ng a Dios a obengked er ngii er sel sei. Okay? Me kede kora di soad el di omeklatk er kid er a sel temed el mei er tiang a Iosep e loluluuch e ng mla otereklii a ongdibel er kid el mo er a Rubak. Me ng kired el mo medengei sei kid el tekoi. Me ng kede kmal mereng a sulel a Dios el uasei ng meskid a techelled. E kede dirk melemolem el omes a tekingel. Again, ak blechoel el dirrek el mo touch er tia kid el tekoi el uasei a lsekum a tekingel a Dios a obelekl el mer kid, e kede mla rongesii e ng lmuut el obelekl el tekoi. Kede kmo sei a ta er a Rubak a dirk ngar er ngii a soal el omeruul er a klengar er kid el okiu sel tekingel. Me ng diak el bai accident e mluut el rongesii sel tekoi. Ng ngar er ngii a omektek, a uchul me a Rubak a dirrek el melemolem el mengedecheduch er kid el olab a tekingel. Me ak olengit e mo omdechor e bo kuiu a ikel bades el mer kid er chelechang, e bo kngar er a klukuk. Sel ngar er a ongeru el Korint, er sel euid el klou el bliongel, e ak mo menguiu a ikel bades el omuchel er sel erung el mo er sel euid el kekerei el bades. Ongeru el Korint, er sel euid el klou el bliongel, er sel erung el mo er sel euid el kekerei el bades. Ng kmo uasei, mo ochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Ng diak a mekngit el kim rirellii el kirel a ngii di el chad. Me a diak a chad el kim tilemellii. Me a diak a chad el kim chilebeldir. Ng diak kulekoi el uaisei el melekoi a kngtmiu. E le ak di mla tmuu er kemiu el kmo ng kmal betik a rengmam er kemiu me kede di dmak a dengar me a demad. Ng uasei a kmal oumerang er kemiu e kmal smiich a renguk er kemiu. Me aike el rokui el ringel el bo kim charm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii e imis el dmeu a renguk. Mo lmuut er uriul er a ki mei er a Masedonia, me ng dimlak a ulengellam. Ng dimlak bo lechelellakl a rengmam er ker me ker er a klautok el meliuekl er kemam, me a dakt el mla er a rengmam. Ng di Dios el ongolodir tirke el moalech a rengrir a chilaod a rengmam el oba omerolel a Titus el mei. Ng diak di lomerolel el merekong a chilodemam, ng dirrek el chilodemam a chisiu el kmo kom rirellii el mo ungil a rengul. Me a chisiu el kmo ng kmal somiu el lmuut el mesekak. E a uchul a mesekak. E a uchul, e uchul a rengmiu er a chelechang el kldmokl el mo ngesukak. Me ngak me ng lmuut el kmal dmeu a renguk er chelechang. Aika kid a tekingel a Dios el mer kid e ak olengit me bo doluluuch. E daol a Chedam el Dios er kemam el ngar er a eanged, aki mekedongii a ngklem er a delongelam, le presence er kau Rubak, aki mo medengei, oumerang el uasei ng obengkemam er chelecha el sikang, me kmal mesaul el allow er kemam e Rubak, me aki mer medam, e a tekingem e Chedam el Dios a mechuiu el mer kemam er chelecha el sikang. Me ng kmal mesaul el kmal dirk melemolem el mengedecheduch er kemam el okiu aika el chedaol tekingem. Rubak, kemam a mera el uchelam, aki mlo er a klengit el omtok er kau. Ng di ng okiu se el klechubechub er kau me a bltkil a rengum e ng mlo sebechem el kongei, e Rubak el reach out to us. Kemam a dimlak el ble kot el mo betik a rengmam er kau, e ng kau a mle kot el mo betik a rengum er kemam. Me kmal mesaul e Chedam el Dios er a urerem el bla mkedmeklii el okiu a Ngelekem el Jesus Kristus, e ng mlo tongetii a klengar er ngii el liluut el olluut er kemam el eko er kau. Ng okiu tia el ebangkelio e ng mla mo sebecham e Chedam el Dios el medengei el uasei aki mla mo oubliongel a diak a ulebengelel el klengar, el ngar er a Kristus Jesus. Aika el tekingem bo ledechelel aike el ki bla mesuub, e bo lolisiich a klaumerang er kemam el ongtikaik er kemam er a bek el sils, e bo leblak a rengmam el kirel a tekoi er a omesiou, le ki moruul e Rubak el tekoi me a lechub e ng ureor a diak bo lak a belkul a rengelekel a ureram. Kmal mesaul a ngklem bo lemodanges er chelecha el sikang. Dirrek el olengit el uasei Rubak, tirke el mo diak el sebechir el ngar er a delongelam, a reng er kau bo lobengterir, e bo lolemolem el omeklatk er tir aike el tekingem el bla lesuub. Kmal mesaul, aika kid e Rubak bo lengtemam el ngar er a odars el eko er kau, el ngklel a Jesus el di ngar er a osobelam. Amen. Ke mla mo sebechir el mo dengchokl e bo domes er tia el subled er chelechang. Ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el bla de touch er tia el mlo merek el omesuub, el Sunday. E aike el milengar er sel chapter 7 er tia kid el verse 1. Ng kmal kora mle betok el tekoi a bla de touch er a, el di okiu sei kid el chimo el verse. E kede mereng a sulel a Dios el uasei, aika el tekingel a Dios a uaisei. Ng sebechel el chimo el bades, e a lsekum kede mo blak a rengud el study er ngii, e ng ngar er ngii a ikel kuk connected el mo er sel bades, e ng sebeched el omes, e mesuub, e a Dios a mo mengedecheduch er kid el okiu aikei. Me ng ngar er ngii a ikel bebil er a tekoi el blak share el obengked er a sel mlo merek el Sunday. E chelechang e kede mocha mes er tia kid el verse 2. E ua ikel dilu er a last time el uasei, ak mo melasem el bai tkul bab el sebechek, a lsekum sebechek el rokir tiang, e kede mo rokir, ng di lsekum ng diak, e kede mechirem sel kuk next. Me tia kid sel time el kuk sebeched el mes a ikel bades er chelechang, el omuchel er tia el verse 2 el mo er eou, mo er sei kid el verse 7. Me ng chelechang kede omes er a sel dart tiang a kora kmal ungil tekoi sel ngar tia el Biblia er kid a tekoi er a Belau, e ng uasei a debil a rengul a Paulus el kirir a rechad er a Korint. Ng di sel mo dart a subled er chelechang a uasei bleketakl el klengar. Sel dart a subled er chelechang el tia el bo domes, aika el bo domes el suobel er chelechang, a sel dart er ngii a uasei ng bleketakl el klengar. Ka domes aika el bades el ngar tiang. Sel verse 2 el ngar tiang a kmo sei, a Paulus a kmo sei, mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Ngera uchul me a Paulus a melekoi er tia el tekoi? Ngera uchul me ng meluches el luchesii tia kid el kmal di kedeb el sentence el ngar tiang, e klou a ultutelel el dirrek el desang el ngar tiang. Kmo sei, mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Kid el mla mo Kristiano, ngak a oumera el uasei, kid el mla mo Kristiano a kirel bleketakl sel bltkil a rengud el kirel a ta me a ta. Diak di dosaod er tia el tekoi e lak er a omerellel. Ng kirel ngar er ngii el bleketakl me a rechad a mesang el uasei, oi, ng diak, kid a mera el Kristiano me kede kaubltikerreng er a delongeled. E tia kid a lolekoi er ngii a Paulus el uasei, mochotii a bltkil a rengmiu er kemam, sel uasei, kom mera el betik a rengmiu er kemam, kemam el mle uchul e kom mlo oumerang, kemam el ngiluu tia el ebangkelio el nguu el merkil e ko er kemiu. E a sel kuk respond er kemiu er chelechang el kiram ng ua ngera teletelel, ng bltikerreng el kemiu a mlo betik, ko betik a rengmam, rengmiu er kemam, le ng kemam el, you know, el mle reach out el eko er kemiu. Aki mle reach out el eko er kemiu el oba tia el ebangkelio. Me chelechang e ng ua el kora uasei, me mochotii a bltkil a rengmiu el mer kemam. E? Kid a sebeched, ng dirrek el soad el, you know, el rongesterir a rebebil er a rudam el uasei, ng mera el betik a rengmam er kemiu. E, tia el tekoi a kirel mo olt, e mo bleketakl er a delongeled a re Kristiano. Oi. A uchul me kede melechor tia el, blechoel el melisiich er tia el tekoi er a bltikerreng, le ng a Biblia a dirrek el kmal bleketakl el uasei, a Jesus a kmo el mo ngerang, kmo uasei, a beches el llach a kbeskemiu, bo mkaubltikerreng el ua ngak el betik a renguk er kemiu. Le sel bo muaisei kid, e a beluulechad a mo mechei el kmo se kemiu a mera el oltirakl er ngak. E? Tekoi er a bltikerreng. Bo mkaubltikerreng el ua ngak el betik a renguk er kemiu. Dimlak el di lomekbitang, ng diak el di tekoi er sel di omekbitang el tekoi el uasei ng kuk di betik a rengul er kid, e kid a diak di betik a rengud er ngii. Ng kired el show er sel bltikerreng er kid el ngerang, a ngera uchul me kede meluches er tia el tekoi, because a Dios a mla ochotii a bltkil a rengul el mer kid. Mla osebelii a klengar er kau, mla osebelii a klengar er ngak. Mlo warm er a kerus er a Golgotha el mlo tongetii a klengar er ngii, el ochotii sel bltikerreng er ngii el kirem e kirek. Me chelechang mekerang, ngera sel respond er kid el kirel tiang, ngera sel kuk kirel a, you know, a Dios a diak longerechir a ngera er kid. Ng di ng soal kid a de choose er tia el uasei, mo betik a renguk er a Dios, ng kirek el ochotii tia el mera el bltikerreng er ngak el mo er a Dios. Diak di kusaod er tia el tekoi. Me ng mo lmuut er a ikel omesiunged el mo er a ikel siang, a ikel uchul me kede meruul, because e metik a rengud er a Dios. Me er tiang a rechad el announce a ikel tekoi er a ureor er a ikelesia me a lechub e ng tekoi er a omelenget me a lechub e ng tekoi er a kmo ngerang ngklel el pretend to the church. E a lsekum e kede mo meruul a ikakid, e rudam e sei kid a meketeklii el uasei ng betik a rengud er a Dios me kede meruul aika. Ng diak de mo rimel er tia el tekoi. See? Announcement a di mer tiang, te announce aika el tekoi, ng di ng diak de mo rimel el meruul er tia el tekoi. Se kmal di ngar kid el choose er tia el tekoi el mo meruul er ngii. E sei kid a ochotii sel bltikerreng el Biblia a mesaod er ngii el uasei, ngar tia a Paulus a kmo uasei, mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Kom mla mesa sel bltkil a rengmam el lilekoi er kemiu a ngiluu a ebangkelio el ekong, me kom mla mo oumerang, kom mla suobel, me ng chelechang mekerang. Mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. Ia, kumdasu el uasei, sei kid a osisiu el suobel, el kired el mesuub er ngii, e mo understand sel uasei, a Dios a mle kot el mo betik a rengul er kid, ng dimlak el kid a mo betik a rengul er ngii. E Biblia a kmal bleketakl el uasei, he loved us first. Se er a dirk doruul a klengit. Tia el mle mention er ngii a ua er a tutau, while we still sinners, Christ died for us. Se er a dirk dengar er a klengit, e a Kristus a mlad el kired. Se ochotii a uasei, a Dios a mle kot el mo betik a rengul er kid. Dimlak el kid a mo betik a rengud er ngii. Kid a mle er a chelsel a klengit. Kid a dimlak dodengei aike el doruul el tekoi, el uasei aika el doruul el tekoi a merirem er a rengul a Dios. Ng still, ng ngar er a chelsel aike kid, e a Dios a already ng mla mo betik a rengul er kid. Me ng mle decide el tongot er ngii a klengar er ngii el kirem, el kirem. Sei kid a kora kot el tekoi el ngar tiang el soak el desang. Sel ongengil tia el bades e ng kmo sei, ng diak a mekngit el kim rellii el kirel a ngii di el chad. Ng diak a mekngit el kim rellii el kirel a ngii di el chad. Me a diak a chad el kim tilemellii. Me a diak a chad el kim chilebeldir. Ulemeng, tia el subled er chelechang a kmo sei, bleketakl el klengar. A klengar er kid a Kristiano a kirel bleketakl el mo er a re Kristiano me a, you know, a rechad el meliuekl er kid el diak el Kristiano. Me sel doruul a tekoi, e ng diak el doruul a tekoi el end up e a rechad bo lolechedech er kid me sei a, ngkang kora Kristiano e a omerellel a ngodech er aika el tekoi el lolekoi. See? Ng kmal bleketakl aika el tekoi el ngar tiang el lolekoi a Paulus, ng kmo sei, a kuk el mo, ng kmo sei, ng diak a mekngit el kim rirellii el kirel a ngii di el chad, me a diak a chad el kim tilemellii, me a diak a chad el kim chilebeldir. El sel a taem el tirka el apostol me a Paulus el ngar sei, el omerk er tia el ebangkelio, e ng dirrek el, you know, te mle kerekikl a klengar er tir. Te mle kerekikl er tir el uasei, tia el ebangkelio a kired el omekedelad er ngii, el mo sebechir a rechad el rongesii tia el ebangkelio, te rongesii tia el klengar er kid el obengkel tia el ebangkelio. Ng diak di lulemerk er tia el ebangkelio, e a klengar er tir el ngodech er tia el ebangkelio. Ng kirel match er aika el tekoi el lolekoi. A omerellir a kirel match er aika el tekoi el lolekoi. Me a uchul me ng ngar tiang a Paulus a mo tmung aika kid el kldei el tekoi el ngar tia el meklou a ultutelel, e ungil dolbedebek aika el tekoi. Me sei, ng diak a mekngit el kim rirellii el kirel a ngii di el chad, me a diak a chad el kim tilemellii, me a diak a chad el kim chilebeldir. Alta ng di aika kid el kldei el tekoi el ngar tia, ng di sebeched el lmuut el mesa a betok el tekoi. El kirel sel taem el kau a Dios a mla mekedongau el ngar er a chelsel a ministry me a lechub e ke meruul er a kmo ngerang, el Dios a milkedongau el mo meruul er ngii. Me ng klou a ultutelel e rudam, a klengar er kid a Kristiano a bo dekerekikl el sel dosiou er a Rubak me a lechub a Dios a mekedongid el mo meruul er a kmo ngerang. E tia kid a kumes er ngii er tirka el disciples el uasei, you know, a klengar er tir a ua ikel mla medung el suobel er a ngar er a mong el uasei, a klengar er tir a diak el klengar er tir, ng diak el klengar er ngak el Paulus a ngar er chelechang, Kristus a ngar er a chelsel, tia kid a kirek el protect er ngii. Tia kid el klengar el kau a obang er chelechang a kirem el protect er ngii, me ng diak bo el, you know, a rechad a diak bo letubii tiang. A diak el Kristiano a diak bo letubii tia el klengar el ngii a Dios a already mla nguu el er a klengar er kau. Me aike el ngii di el ngerang el doruul el bo sebeched el meruul, e dodengei el uasei aikang a kuruul el diak el kirek, e ng kirel a klebkelel a Rubak. Aika el tekoi el kuruul a diak el kirek, me a lechub e ng kirel a kmo ng techang, aikang a kuruul el mo sebechel tia el ebangkelio el mo ungil oberk, me a rechad a mo ungil rongesii tiang, e mo understand er tia el ebangkelio. Kom medengei el kmo sei, a uchul me dirrek el rechad a meringel er tir a nguu tia el ebangkelio, because ng kid el rullii el mo meringel. Tia el ebangkelio a kirel simple el message. Tia kirel kmal el simple el message el chad er sel rongesii, e te nguu el bleketakl er tir. Ng di sel meruul tirka el rechad me te mo meringel el accept er tia el ebangkelio, because ng kid el Kristiano el kired el nguu tia el ebangkelio el mekngit me a rechad. Er a diak el ngerang, ng sel teleteled a how we present er tiang, me a klengar er kid el obengkel tia el tekoi. Ngak a diak el di lengerechelek a kmo sei, me ak di mer tiang a olisechakl aika el tekoi el eko er kemiu, e a klengar er ngak el different er aika el tekoi el kulekoi. Ng kirel match a klengar er ngak er aika el tekoi el share el ngar tiang el eko er kemiu. Le kemiu a omes a blekerdelem. Uaisei ng diak? Kom omes a klengar er ngak. E a lsekum a klengar er ngak a mo off, e kom mo melechedech el kmo sei, e ngka el pastor el ngar mer tiang a olisechakl aika el tekoi, a klengar er ngii a different. See? Ng diak el kirel uaisei. A uchul me kede mukeroul el ngar er a tekingel a Rubak e encourage er kid el uasei, bo lsebeched el mei er a ikelesia, because ng tirke el melekoi a tekingel a Dios, a klengar er tir a match er aike el tekoi el lolekoi. You know, sel kot el, sel de prepare er kid el me share a tekingel a Dios, e a kot el tekoi el kau el mo share tia el tekingel a Dios me a lechub a Dios a ousbech er kau, a kot a klengar er kau a kirem el prepare. Kirem el kau aika el tekingel a Dios me ng mo oureor el ngar er a chelsel, me aika kirel el kot el take er a place er a klengar er kau. Ng diak prepare ngak el uasei me aika el tekoi bo leko er kemiu, e ngak a lak. No, by God, e tia el, aika el tekoi a kirel ngar er a klengar er kau. Kirel mekedmokl el ngar er a klengar er kau. E ngak a mer tiang kung, e mo share aika el tekoi el leko er kemiu. Me ng, again, ngar tiang a Paulus a kmal meketakl aika el tekoi, el uasei ng dimlak a ngera el kim temellii me aike el omerellam el mera el delongeliu a mle bleketakl. Dimlak a kim chelebelterir, me dimlak a chad el kim temellii. E? Mle bleketakl a ureram el ngar er a delongeliu. Me ng, again, a klengar er kid a Kristiano a kirel bleketakl el klengar. Omerelled el ngar er a, you know, er a bek el sils a kirel bleketakl. Sel tir el ngar tiang kmo sei, ng diak kulekoi el uaisei el melekoi a kngtmiu. E le ak di mla tmuu er kemiu el kmo ng kmal betik a rengmam er kemiu, me kede di dmak a dengar me a demad. Alii, bo kiuii sel chapter 6, sel verse 11. Tia kid a kora ungil el related el mo er tia kid el domes er ngii el bad sel verse 11 er tia el chapter 6, e ng kmo sei, ng kmal di bleketakl a omilekingam el lilekoi er kemiu a rechad er a Korint. Me a diak a berrotel er a rengmam el tekoi el kiriu. Ng diak le kemam a merers er a bltkil a rengmam er kemiu. Ng bai kemiu a merers er a bltkil a rengmiu er kemam. E? Bleketakl a blekerdelam, telak omerellam, bleketakl aika el tekoi el lolekoi a Paulus el ngar tiang el mo er tirka el Kristiano er a Korint. Ng uasei, ng di beches el kmu el dulii tia el tekoi el mo er tirka el Kristiano er a Korint, ng uasei, ng diak el kemam a ua ki mo orreked er a bltikerreng er kemam el diak el ki bleketakl el eko er kemiu, ng bai kemiu a. Ng bai kemiu a merers er tia el bltikerreng er kemiu el kirang. A uchul me sel de ber tia kid el verse 2 er tia el chapter 7, ng uasei, mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. A Paulus a lmuut el mo meketeklii tia el tekoi. Mochotii a bltkil a rengmiu er kemam. E kemam a already ki mla share aike el mla er ngii er kemam el mle bleketakl el dimlak a berrotel er kemam. E rudam, tia ng diak el kirel teletelel a klengar er a chad el Kristiano. Diak el kirel ngar er ngii a berrotel er a delongeled. Diak el kirel el orreked a kmo ngerang. Me bla bo el kirel a Reng er a Dios a bla bo el convict er kau, bla bo el oldubech er kau, kmo se tia el tekoi a kirel el medung, e kid el dorreked er ngii el because e ngerang. Kede medengei el uasei sel cheruel tia el tekoi sel uasei ng, you know, pride. Ng diak el soad el kongei el uasei a rechad bo lodengei el kmo se who I am. Sel kldid a reng, sei kid a rullid e mo diak el sebeched el bleketakl el ngar er a medrir a rechad el uasei Tia kid a teletelek me a lechub e ng blekerdelel a klengar. E sel ngar tia kede mui, kmo sei, ng kmal bleketakl a omelengingam el eko er kemiu, a rechad er a Korint. Dimlak lomart a tekoi. Te mle bleketakl a ikel tekoi el dilung el mo er tirka el ngar er a ikelesia er a Korint. Me a lsekum ng tekoi er a uasei, tekoi er a osobel, tekoi er a klengit, te mle bleketakl. Dimlak el kora omart aika el tekoi. Bebil er a taem e, you know, kede mesaod a bebil er a tekoi, el ikel ungil tekoi, e ng sebeched el tmuu el mo er a, ng di sel lsekum a tekoi er a kora omesmechokl me a lechub e ng tekoi er a klengit, e kede kora telkib el orrengebet er kid. Le ng diak el soad a chad el bo tir me a rengul el tobed er a ikelesia. Diak el soad a chad el metord, le ng tekoi a mlo mesisiich el dimlak el ngike el preacher a point a finger me a lechub e ng klengar er a chad. Ng tekingel a Dios a mlo melutk er a rengul ngike el chad el uasei tia kid el area er a klengar er kau a kirem repent er ngii. Ng di lsekum ngike el chad a nguu sel tekoi in a negative way, e ng tobed er a ikelesia el kmo sei, olekoi, ngak a kora mle ikelesia el expect el mo ungil tekoi a lechub aika tekoi er a, you know, omesmechokl. E diak deluut el mesa ngike el chad el mei er a ikelesia. Me ng kirel bleketakl a tekoi el dolekoi el diak de kora meruul a reng er a rechad me a lechub e de kora, ak mla sei ng diak, ng kakelel bo lak el rengesa aika bo lak el sebechir el mei er a ikelesia. Diak, sei diak el ngerecheled. A ngerecheled a di omeketakl a ikel tekoi el mla Dios a mla olecholt er kid el uasei aika kid a kired el meketakl el mo er a rechad. A sel verse 4 ng kmo sei, ak kmal oumerang er kemiu, e kmal smiich a renguk er kemiu. Me aike el rokui el ringel el blo kim charm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk. Sei a Paulus a ngar tiang dirrek el mo dulii sel tekoi el kmo sei, ak kmal oumerang er kemiu. Ak kmal oumerang er kemiu. A Paulus a oumerang er tirka el, ngar er ngii a klaumerang er a Paulus el mo er tirka el Kristiano. Sel ngesuterir el mo oumerang er a ebangkelion el bo le ng ua diak a ulebengelel el klengar. E ng sei kid el mlo rullii a Paulus me ng mlo oumerang er tir, kmo sei kom ngiluu tia el tekoi, kom mla suobel, you know, ak oumerang er kemiu er tia el tekoi. E sei kid a klaumerang el lolekoi er ngii a Paulus el ngar tiang, klaumerang er ngii el mo er tirka el Kristiano. Sei ak kmal oumerang er kemiu, e ak kmal smiich a renguk er kemiu. Le alta ng omes a ikel blekerdelii tirka el, of course, ng ngar er ngii a ikel chelitechut er a klengar tirka el Kristiano, le sel donguiu er tia el aika el subeled el mla mo merek, me a ikel chapters el mla mo merek, especially sel chapter 1 er tia el kot el Korint el mera el mei. E ng betok a ikel failures er tirka el Kristiano er a Korint, a ikel, tia el ikelesia er a Korint. Betok a ikel chelitechut el ngar er a chelsel a ikelesia me a re Kristiano. Ng di ngera uchul me a Paulus er chelecha el taem e ng mo dulii tia kid el tekoi el kmo sei ak kmal oumerang er kemiu, e kmal smiich a renguk er kemiu. Rudam, el sel aika kid el rokui el tekoi el chelitechut me a ngerang, e sel kired el melisiich er ngii el tekoi er a delongeled a Kristiano a sei, sel klengar el kau a mla nguu, klengar a diak a ulebengelel el klengar el Dios a mla meskau, sei kid a kired el mereng a sulel a Dios, e bai allow sei kid me ng mo uchul a klisichel a klaumerang er kid me a klengar er kid el ngar er a medal a Dios. You know, sel kisekemiu, kemiu el Kristiano, e ng ungil a renguk el mesekemiu le ngerang, sel klengar a Dios el ngar er a chelsiu. Kemiu a mla nguu a diak a ulebengelel el klengar. Kom mla mo part er a telungalek er a Dios. E sei kid a smisichii a renguk el, you know, el dirrek el pastor er kemiu el ngar tiang, e kede dmak el kaingeseu er a tekingel a Dios. Me ngak a oumera el uasei ngka el Paulus el ngar tiang el meluches er aika el tekoi el mo er tirka el Kristiano, a diak di focus er a cheliterir tirka el Kristiano. Sel dirrek el focus er ngii a kmo sei, ng mo mention a tekoi er a klaumerang. Ng mo mention sel tekoi el kmo sei, ng smiich a renguk er kemiu. You know, kom kora medengei sel, kemiu el parents, sel molad er a rengelekiu, e kom kora ka mera el kmal, you know, kmal soak kal e ka mera el smiich. E? Ngka kid, me ng sel omdu el uasei ngike el ngalek a soal di mo remuul a rokui el ureor er a blai. E? Ng kirel ngar er ngii sei kid el rengud el dirrek el, you know, el kirel a rengeleked el uaisei. Kede diak el mera el ungil tekoi el kede kora melad er a rengalek, ng di sel tekoi a rengalek a dirrek el mekidel. You know? Sel ngar tiang a Paulus a ousbech er tia kid el tekoi, tirke el lmuut er tia el tekoi er a Belau a kmal ungil, e? Ng kmo el uasei, haleluia, te iwisei. Ng Me sei a kmal oumerang er kemiu, e kmal smiich a renguk er kemiu. Smiich a renguk er kemiu. E tiang a sel morrenges, you know, e ng dirrek el kmal smisichii a rengul a chad el kirel a tekoi er a omesiou, me a tekoi el Dios a mla omekedong er kid el mo er ngii. Kid a medengei el uasei a Dios a meskid a klisiched. A Dios a okiu a krasia er ngii e ng smisichid el mo sebeched el meruul a ikel doruul el kirel. Ng di rudam, ngak a oumera el uasei ta me a ta er kid a re Kristiano a dirrek el Dios a okiu kid e kede smisichii a ta er a odam. Me a ikel tekoi er a encouragement, le me lak doleng. A lsekum ng sebechem el dulii a ta el tekoi el smisichii a ta er a odam, e mdelii. Lak bo orreked er ngii. A lsekum ng, you know, ng tekoi er a sei, ak ulengeseu er ngka el odam el, you know, el sumecheklir sel ngar er ngii el teletael el diak el kirel ngar er ngii, you know, bo approach er ngii. Le ng okiu aike kid el omesmechokl er kid me a klaingeseu er kid a re Kristiano, e kede mo oureor el ngar er a tekingel a Dios. You know, omesmechokl me a growth er a re Kristiano a diak el di lultuil er a ikel ungil tekoi el derrenges. Mo lmuut er a tekoi er a omesmechokl, mo lmuut er a ikel, you know, el tekoi er a discipline. Aike kid a mekurulid a re Kristiano. Me a lsekum ke mesa ta er a odam er kau el ousbech a ngeso, e bong. You know, msbedii me a lechub e mo ouchais er ngii a ikel kau medengei, el dirrek el mo er ngii, e ng mo sebechel el overcome er sel whatever he's struggling with. Ng kmo uasei, me a ikel rokui el ringel el blo kim charm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk. Sei rudam, ngar tiang a Paulus a ousbech er tia kid el tekoi el uasei, a ikel ringel el blo kim charm er ngii a liluut el kmal smisichii a renguk. You know, kid a blechoel el melekoi er tia el tekoi el uasei, a ringel a mei, el ngar er ngii a moktek er ngii, a uchul me a Dios a allow aika el ringel el me klengar er ngii. E ng kmal di mo depend er kau me ngak er chelecha el uasei, a lsekum a ringel a mei e kede mekerang, kede mo meruul excuse e try to avoid er ngii, or e kede uasei, Rubak, ak mereng a sulem el kirel tia el tekoi el ak chelebangel er ngii, allow it el mei er a klengar er ngak el ngar er ngii a moktek er kau. E kau a mo mesa sel klengeltengat er a Dios el okiu se kid el tekoi el mle happen el eko er kau. Kid a mla mesuub a Biblia, kom mla menguiu, kom mla orrenges a chisir tirke el dua se te heroes of faith, tirke el chad er a klaumerang, tirke te mlekerang e mo sebechir el obasech el uasei te chad er a klaumerang. Dimlak di el kora di mle beot a klengar er tir. Mle meringel a klengar er tir, se mo sebechir el betok el lodechelakl el mo ongarm. E ng mlo sebeched el kmo sei tirkang a, they're the one el Biblia a kmo sei, they are the heroes of faith, tirke el chad er a klaumerang. Kau me ngak el Kristiano er chelecha el sils, kede mekerang e mo sebechel a klengar er kid el mo bleketakl el mo er a beluulechad el rokir me a rokui el chad el uasei kid a chad er a klaumerang. Ng kired el mo soiseb er a betok el ringel. Ng kired el, aika el ringel el mei er a klengar er kid a kired el allow me ng mo soiseb er a klengar er kid. Le aikang a ngar er ngii a moktek er a Dios a uchul el mei er a klengar er kid. A Paulus a ngar tiang, tia kid el part er tia el verse 4 el kmo sei, me aike el rokui el ringel el blo kim charm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk el kirel. See? Ng mlo mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk. Tia sel kumes er ngii, e kulatk er a Paulus el melekoi er tia el tekoi, e sel omes aika el ringel e ng mei, bai kmal dmeu a rengul el kmo sei, you know, bo lsebechel aikang el me happen to me. Bo lsebechel aika el tekoi el mei er a klengar er ngak. Dimlak el kora try el avoid aika el tekoi. Me a lechub el chais er aika el ringel. Ng bai mle welcome aikang. Le ng mle medengei el uasei aikang a ngar er ngii a bo er a klengar er ngak. You know, sel mo warm, sel mo mechelebed, sel mo obet er a mad, you know, te mo kurkursii, olbedii a kurkursii el otebedii er a siri, e ng mo sel lmuut el come back. E? Kid ng diak di el one time ikang e de bo e a lmuut el mei. E? Omong di telkib el tekoi e kede mla Kede mla, me a osengoi mla mo diak el soad el mer a ongdibel. E tirka el kmal mlo chuarm a klengar er tir. You know, te mle welcome aika el tekoi, te mle welcome a tekoi er a ringel. Me ng kmal soak el encourage er kid el uasei, you know, a ringel a kora klengar er kau, consider aika el tekoi el uasei ng mo kluiaol e kora klengar er kau. Hale bo kuk aike el bals el ngar er a James e ng dirrek el olengeseu er kid a uchul me kede bo menguiu aika el bals aikang a connected el melisiich aika el tekoi el dosuub e. Me ng diak di el kuk di el one el chad a melekoi e kid bo doumerang, kired el mes aike el kakerous el omesodel a tekingel a Dios, e smisiich aika el tekoi el dosuub. Ng uasei sel ngar er a Jakobus, sel kot el klou el bliongel, sel erung, ng uasei, rudam er ngak, bo lungil a rengmiu sel omcharm a bek el bedengel a ringel. E? E le kom medengei el kmo sel di mo oumerang el outekangel aika el ringel, e ng merael el mo meduch a rengmiu. Ngera sel moktek er tia el kot? Sel di doutekangel aika el tekoi, aika el ringel, e a, mo ngerang, e ng merael el mo meduch a rengmiu. Kom medengei el uasei a uchul me ng kid el parents a diak a rengud el melai er a rengeleked, e, you know, e msemechokl er tir, a soad sel ungil klengar, sel ungil reng a bo lemedalm er a rengul ngike el ngalek, bo lemeduch a rengul. You know, ng ngar er ngii sel tekingel a chad er a Belau el kmo uasei, o, ngilai a mera el cheterochel. Ng di sel ngike el cheterochel el ngalek a bai lmuut el ungil a klengar er ngii er a at the end, ngike el ngalek el de spoil er ngii er a chelsel a blai. Uaisei? Ngike el ngalek el kora di ngalek el mera el medal a chad, me te kora di mekerang er ngii. Ngike bai kmal lmuut el kmal mo ungil a klengar er ngii er a ta el klebesei. Er tirke el ngalek el kmal domekedard er tir el ngar er a chelsel a blai. Kede kmo uasei kede spoil er a rengalek. Kede, tirka el rengud er tirke el ngalek el uaisei, a lechub e kede bai spoil er tir. Kede melemall a klengar er tir. Er tirke el ngalek el kora di, ng kora mlibek er tir me a lechub e di oungerachel er tir. O, tirke a bai kmal mo meduch a rengrir. Okay, ka domes e te du te mesa tia el bals e. Ng kmo uasei. E le kom medengei el kmo sel di de mo oumerang el outekangel aika el ringel e ng merael el mo meduch a rengmiu. Molemolem el outekangel el mo er a ulebongel me bo mungil el cherrungel el diak a telemellii me a diak a olengesonges. Aika kid a purpose er a ringel el mei er a klengar er kid. E? Ng meruul er kid el mo meduch a rengud, ng meruul er kid el mo cherrungel er kid el me kede mo cherrungel e mekerang el diak a telemelled. Sei kid a purpose er a ringel el mei er a klengar er kid. Again, go back to our text, e aika kid el tekoi el lolekoi a Paulus el ngar tiang, me sei, me aike el rokui el ringel el blo kim charm er ngii, me ng di mle mesisiich a renguk er ngii, e imis el dmeu a renguk. E imis el dmeu a renguk. Me ng, kede kora di kauklatk er a delongeled el uasei, a ulekurelel a klaumerang er kid el ngar er a Rubak a dirrek el ultuil er aika kid el tekoi er a ringel. Ka domes er sel verse 5 er tia el text er kid. Me sei, mo lmuut uriul er a ki mei er a Masedonia, me ng dimlak a ulengellam. E? Ng dimlak a ulengellam. Ng dimlak bo lechelellakl a rengmam er ker me ker er a klautok el meliuekl er kemam me a dakt el mla er a rengmam. Alii, tirka el disciples a dirrek el, kede mesterir el uasei tirka a dirrek el mlo medakt. Le tirka di ua kid a rechad. Te di ua a rebek el chad. Mlo er ngii sel dakt el reng er tir, you know, aika el omes el teletael. Aika el tir a mo soiseb er a chelsel. Aika el sel bo lepriest er tia el gospel. Te mo olisechakl er tia el ebangkelio, e ng mo er ngii a odechelakl el mer tir. Aika el ulemes el with the, you know, physical eyes. Diak el kora di omdasu aika el tekoi. Aika te mlo omes er a mederir, you know, a rechad el liuekl er tir me a odechelakl el mla er tir. A uchul me ng ngar tiang aika kid a ikel tekoi el lolekoi. Kmo se ng dimlak bo lechelellakl a rengmam er ker me ker er a klautok el meliuekl er kemam me a dakt el mla er a rengmam. Tia kid a blekeradel er a klengar er tirka el el melekingel a tekingel a Dios. El diak el dulu el uasei ng ngodech el tekoi a uchul, tia kid el berkel ebangkelio. Berkel ebangkelio. Me ngak el udam a oumera el uasei a lsekum kede mera el kongei el tonget a klengar er kid el kirel tia el ebangkelio, e bo modengei el kmo uasei, e ke mo osiuekl a ringel el eko er a klengar. Ke mo osiuekl a ringel el eko er a klengar. Ng di my encouragement to you a sei, you know, lak bo make a excuse. Lak bo mtry el avoid aikei. Le lsekum kede kongei el mo soiseb er a chelsel aikei, e ng another step er a klou er a klengar er kau el ngar er a medal a Rubak. Ng diak di bo lemukeroul a klaumerang er kau el ngar er a Rubak, tirke el chad el reach out el mo er tir a mo blessing. Yeah? Ng uasei, sel verse 6 ng uasei, ng di Dios el ongolodir tirke el mo a rengrir a chilaod a rengmam el oba omerellel a Titus el mei. Ng di Dios el ongolodir tirke el mo a rengrir a chilaod a rengmam el oba omerellel a Titus. Sei a Dios a kmal ungil medengei a rokui el tekoi. You know, ng diak di lesterir a rengelekel el mla mo chuarm er a tekoi el bititir. El uasei aikang a klisichel a klengar er kemiu. See, a Dios a provide ways el mo sebechel el dirrek el ngosuterir a rechedal el mo te mo mesisiich a rengrir. See, ng diak mesa sel klungel a Dios. Klungel a Dios el uasei, you know, ng medengei el uasei aika el ringel el chelau el mo er tirka el ngelekek a rulleterir me te mo mesisiich e meruul el ngar er a klaumerang er tir, ng di ng diak di lomes er a rengelekel el ormang e di lebechititerir. Sel ngar tiang el kmo uasei, ng di Dios el ongolodir tirke el mo a rengrir a chilaod a rengmam el oba omerellel a Titus. Chilaod a rengmam el oba omerellel a Titus. Sel a Titus, sel bo el dirrek el mlo visit er tir, e ng liluut el kmal smisiich a rengrir. Le te mle klengar a Titus. Te mle medengelii a Titus el uasei, a Titus ng mle a teletelel a klengar er ngii, ngka a dirrek el mesingel a Dios e faithful el Kristiano. Me sel bo el mo visit er tir, e ng dirrek el kmal milekar a rengrir, mlo mesisiich a rengrir. E sei kid el rudam a dirrek el ker el sobel el mer kid el uasei, ta me a ta el Kristiano a important er tia el body of Christ. E a lsekum kede mesa ta el odam el mermang el olab a ungil tekoi, e ng kired el embrace er sei, ng kired el mo ungil a rengud, e mo medengei el uasei ngkang a ta er a mesingel a Dios, el dirrek el Dios a ousbech er ngii el mo uchul a blessing el mer kid. Me sel kumes er tiang el tekoi el ngar tiang, e ng uasei ngka kid el Dios el mengelaod er tirke el mo a rengrir, a dirrek el chilaod a rengmam el okiu tia el omerellel a Titus el mei. E? Ng okiu tia kid el omerellel ngka el odam el mermang, e ng dirrek el chilaod a rengmam. Mlo ungil a rengmam, mlo diak kimsa el kmal chuarm er aika el tekoi el kemam a ngar er a chelsel. Me ng a presence er kau me a presence er ngak a klou a ultutelel er a, you know, body of Christ. E melemolem el uasei, ng diak di lomerolel el merekong a chilaod a rengmam. Ng dirrek el chilodemam, chilodemam a chisiu el kmo kom rirellii el mo ungil a rengul. Sel renges aika el tekoi el uasei, tirka el Kristiano er a Korint a rirellii, ua el tilkeuii ngka el Titus, se er a lobengterir, me a lechub e se er a lengar er a presence er tir, e te kmal mle ungil el treat er ngii. Te kmal mle ungil er ngii, me ng okiu aika kid el treatment er tir, me aike el mle blekerdir me a Titus, a dirrek el chilaod a rengrir. Dimlak di mle tia el omerolel a Titus el mermang, mlo el mechelad a rengrir, no, ng okiu aike el omesiungir tirka el Kristiano er a Korint el mo er ngka el Titus. Me ng kid a uaisei, rudam, a re Kristiano el uasei, sel bo el blak a rengud, e de kaingeseu er a delongeled, e ng dirrek el uchul a klisichel a reng er a ta me a tang. Sel dekakid er aike el rokui el kid a mo soiseb er a chelsel me a lechub e ng mo raod el mei er a klengar er kid. A dirrek el omes aika el bats, e a Paulus a bo melekoi er a ta er a tekoi el ngar tiang, ng dirrek el ungil a disang. Ng kmo uasei, sel part er tia kid el verse, ng kmo uasei, me a chisiu el kmo ng kmal somiu el lmuut el mesekak. A uchelel a rengmiu, a uchul a rengmiu er chelechang. E kldmokl el mo ngosukak. Me ngak, me ng lmuut el kmal dmeu a renguk er chelechang. See? Sel kunguiu er tiang a kmo, melatk er a sel tekoi el uasei, tirka el Kristiano, mla er ngii a ikel er a Korint, alta ng mla er ngii a ikel tekoi el mle kirir el remuul er a uchei, e mlo diak el meruul. E? Alta Paulus a ngar er ngii a tekoi el ble dilu el mo er tir, e mlo diak el mo tirakl. Mlo diak el mo tirakl. Ng di sel ngar tia er chelechang a Paulus a dirrek el ngar tiang e ng kmo uasei. A le kuk el kmo uasei me a chisiu el kmo ng kmal somiu el lmuut el mesekak. E uchul a rengmiu er chelechang. E? Uchul a rengmiu er chelechang, tirka a mlo er ngii sei kid el reng er tir el kirel a tekoi el maybe a Paulus a milekoi el mo er tir e mlo diak el mo tirakl aika el tekoi. Me ng ua louchul a rengrir er chelechang el kmo uasei, you know, aike el tekoi el mle kired el remuul e mlo diak el mo tirakl. Ng di se diak el di mo er sei kid el merekong. Sel kumes er ngii el sob el ngar tiang el kulai er ngii, ngak a uasei, mo er ngii a ikel rebeted me a lechub e kede mo diak el sebeched el remuul a ngerang, ng di ng diak el di sei kid el merekong. Ng sebeched el lmuut el try. Sebeched el lmuut el meruul a ikel kired el meruul, el olengit er a klisichel a Dios el mo meskid a klisiched, me ng mo sebeched el lmuut el meruul, e mukeroul el ngar er a Rubak. Sei a Dios a diak di Dios el di one time, ngkang a Dios el, you know, for second and third times. Aikel el mo witness er a klengar er kid. Me lak a lau aike kid el uasei, bo de meterobel el diak dolemolem el oltirakl er a Dios. Le Dios a mui el sebechel el meskid a klisiched, el lmuut el ngosukid, me ng mo sebeched el kudmokl aikel ngii a mla omekeroul, omekedong er kid el kired el mo kudmokl. Me ng sel ngar tiang el a Paulus a mo dulii sei kid el tekoi el klou a ultuil el kmo uasei, kom mo uchul a rengmiu er chelechang e kldmokl el mo ngosukak. E? Kldmokl el mo ngosukak. Sel oucherreng a diak el uasei mekngit. You know, te mlo medengei ikel weakness er tir. Te mlo medengei ikel failures er tir. E diak el, te mo medengei aika, ng di diak el rurt el repeat aikei. See, a Dios a sel losmechokl er kid el rudam, e ng mosmechokl er kid el mo, ngoikid el mo er a ikel tekoi el kid a miruul, el dodengei el uasei aika dimlak lodeuir a rengul a Dios. Me a lsekum kede mla mo medengei aika el tekoi, e ng diak de lmuut el mo repeat. E? A tekoi er a klengit el ka rirebet er ngii, you know, a Dios a omeklatk er kid el okiu a tekingel, e ng subedid el uasei tia el tekoi el mo er ngii a klengit, therefore you need to repent from it. Ng diak mluut el mo meruul sel tekoi. Sel kumes er ngii ngar tia el sob el tirka el chad er a Korint, ng ngar er ngii a ikel tekoi el dilu Paulus e mlo diak el mo tirakl, me ngar tiang uasei, ng ousbech tia kid el tekoi, tirke el ngar tia el meluches er tiang, a ousbech sel tekoi el uasei. Ng uasei, a chisiu a kmo ng kmal somiu el lmuut el mesekak e ouchul a rengmiu er chelechang. E? Sel ouchul el reng a mla er tirka kid el Kristiano er a Korint. E? Ng di se a rudam a lsekum kede nguu sei el ngar er a positive way, e kede kmo sei, okay, tia kid el areas a blo kngesonges er ngii, a blo kmekngit er ngii, e chelechang ak bo mlodech er ngak el diak kluut el mo repeat er sei. Sei kid a teletelel a kid a di mukeroul el ngar er a Rubak. E? Ng diak lula sei, me kede rirebet er sei, me kede di merekong el ngar er sei, ng mla mo diak a hope er kid. Le Kristiano a diak el sebechel el mo diak a hope er kid. Sel hope a di ngar er ngii, ngar er kid er a all the time. Le Dios a diak lemengodech el Dios. A Dios a meskau a rokui el tekoi el kau ousbech er a klengar er kau. Even mo lmuut er a ikel chitechetum me a kngtim me a rebetem el ngar medal, e a Dios a change a ikel mle mekngit el teletelem el mo uchul a klebkellel a ngklel. See? Kom kora mlo dilu a story er a Joseph er sel mo tara el mo er a beluu er a Egypt. Tirke el brothers er ngii el mle mekngit er ngii. Te mlo olterau er ngii, me of course mlo terau el mo er a beluu er a Egypt. Ng di sel rokir el story er a Joseph er a lengar er a beluu er a Egypt e ng mlekerang. E? A Dios a mililtii sel mle mekngit el teletelir tirka el brothers er ngii, e ulusbech er ngii el mo uchul a klebkellel a ngklel. Me a klengar er kau me a klengar er a Kristiano, a lsekum ng ngar er ngii a ikel chitechut el ngar er a klengar er kid, el kngtid me a lechub e ng ngesonges el ngar er medal a Dios. Lak el bo lokiu aika kid e bo discourage me a lechub e bo give up el kirel tia el omerelled el ngar er a klaumerang el oltirakl er a Rubak. Le Dios a sebechel el mult aikei, sebechel el change aikei el mo uchul a klebkellel a ngklel. Me a lsekum e kede mla medengei el kmo sei, tia kid a bla kfail er ngii, e bo, you know, bo medengelii tia el tekoi. E lak mluut el repeat er ngii. Mo olengit er a Rubak, me meskau sel second chance el kau a lmuut el mekiis er sel obla er ngii, e continue el press on el kirel a Rubak me a ikel el ongerchir er a klengar er kau me ngak. Me ng aika sel tekoi el rudam bo lsebeched el olengit er a Dios me bo lengosukid e dengai el mei er a rengud e bo leblak a rengud el kirel a ikel Dios a mla omekedong er kid el kirel. Ng di again, soak el di lmuut el mo close er tiang el sharing er ngak el uasei a klengar er kid a Kristiano a kirel bleketakl el mo er a rokui el chad. Kirel bleketakl el mo er a rokui el chad. A rechad a kirel el mesa klengar er kid el bleketakl el klengar, ng diak a kirel ngar er ngii a kmo ngerang ngklel el dorreked el ngar er a chelsel a rengud, especially kid el mla mo oumerang er a Dios. Me a Dios a bo lomekngeltengat aika el tekoi el mei er a rengud e kuk ngii te bo kuluuch. Chedam el Dios, aki lmuut el kmal mereng a sulem me ke kmal mesaul el mlo sebechem e Rubak el kongei me aika el tekoi a ki mrirenges er chelechang. Ngak a olengit el uasei Rubak, a reng er kau bo el klisicham e bo el ngike el sensei er kemam er a bek el sils. E mngosukemam e Rubak el mo rongesii sel omekrael er kemam me a lechub e longetikaik er kemam. Bo lsebecham e Chedam el Dios el mo oba sel reng er a blekongesenges el reng me a ultebokl el reng. Le ng a tekingem e Chedam el Dios a bleketakl el uasei kau a oketiu er a remekedidai a rengrir, ng di ke mesterir a krasia er kau tirke el mengalek a rengrir. Ng merellemam e Chedam el Dios el lsekum a reng er kemam a diak el kirel el reng el ngar sel kirel ngar er ngii, e bo lsebechel e Rubak el bo mreplace aika kid el diak el kirel el reng el ngar er a chelsam. El sel reng er kau el ngii a chedaol reng el kirel ngii a mengetikaik er kemam er a bek el sils. Ngosukemam e Chedam el Dios el mo blechoel el cheltikaik er ngii. Le kemam e Rubak a ngar el diak el kemam el ngar, ng Kristus a ngar el ngar er a chelsam. Kmal mesaul e Rubak mo omekngeltengat er a rebek el chad, tirka el meluluuch el kirel tirke el sebechir el rongesii tia el sob er chelechang el uasei Rubak, kemam el rokui el rongesii tia el sob, bo lsebechem el omekngeltengat er kemam, me bo lsebecham e Chedam el Dios el melemolem el mukeroul el ngar er a tekingem. Me aike el moktek er kau el soam meruul er a klengar er kemam bo ltaut el okiu sel ungil moktek er kau. A ngklel a Kristus el mo melemolem el kebkall el mekid el ngar er a klengar er kemam me a dongelam me aike el rokui el tekoi el ki moruul. E Rubak bo lsebecham meruul el oba ngklel a Rubak Jesus Kristus. Aika kid a ongtik el kumtechei er kemam el rokui me a lodars el eko er kau, olengit aika el rokui el tekoi el ngar er a ngklel a Rubak Jesus. Amen.